Wassalatu wassalamu alaik. Jâgâi sampèyan, Ka'. Mon ghi' ta' abhâjâng, pola jhâ' ka Mekka sakalèyan aghi. Tan salakè', adâ' tompes pesawat talè'. Jhâ' ka Mekka mon ta' noro' pesawat, ghu dâpa', Bu. Adârâ'â dâ' iyâ. Pesawat talècca' èko, Ka'. Binèn sapa sè ngoca' ghi' bhuru, Ka'? Nyarè tellorra bânnya' marèna, Ka'. Jhâ' rèpot mangkèn nèka, Bu. Onjhâng penceramah sè lo' aghâjâ'. Mangantok ta' osa onjhâng kèyaè. Èghâjâ'i dâ' iyâ pas ngoca', "Bo mè' ta' ngonjhâng sokkor bhâi." Lopot kabbhi dhi ngorè. Dhi' ghulâ kabâlâ, mon pidato dâ' adâ' cocok, coba' sè ngoca' jhâ' ongghâ dâ' na' neggu' mik. Jhâ' bit-abit satengnga jhâm bhâi. Mon ta' apotter ya amma ba'du ya. Marè apotter-apotter pan notobhâ, pas lo' tao sè notobhâ. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', wabillahi taufik wal hidayah. Tsumma shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala, adhu, abâli ka adâ' polè. Arè mon ètorot makè 5 arè, ta' marè sapidato jâ. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya doakan mudah-mudahan MKD Galeri menjadi media dakwah yang bisa menyebarkan dan bisa ikut berpartisipasi untuk kemajuan agama Islam, khususnya di era milenial seperti zaman akhir ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautalladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ila alimil ghaibi wasy syahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus sadhâjâ kèyaè, para ulama sè ampon alèngghi bân hadir è ka'dinto tempat. Ajunan Kèyaè Haji Ihyauddin Yasin. Dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kèyaè Samidin, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan Kèyaè Haji Muwafiq Hasyim, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan Kèyaè Haji Abdul Ghafur, bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè ampon alèngghi. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma agung ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini seppo, Secara istimewa, ajunan Bapak Muhammad Syukri selaku pemangku Dhisa Dhâbuwân beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon dan seluruh jajaran panitia penyelenggara haul. Bhuju' napa nèka? Bhuju' Mantik. Mantik. Mè' bâri' duwâ' mik. Oh. Cek. Ghi, mon anyaran nyamanan. Mik mon sè laju ta' nyaman èko. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân ibu-ibu muslimat sè èmoljâ'aghi Allah. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir bi' Allah alèngghi hadir è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Samoghâ'â lèngghi bân apolonga kaulâ ajunan sampornana kaulâ bân ajunan è sa'at samangkèn èpadhâddhi tandhâ bahwa kaulâ ajunan jhughân èpasamporna'a saamponna abâli dâ' ka akhèrat. Sadhâjâ sè hadir samoghâ'â termaso' min ahlil jannah. Amin. Sè nomer duwâ', shalawat salam torè atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto rajâ pangarep kaulâ bân ajunan sè hadir. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan termaso' dâri golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, manossa ka'dinto ta' sè odi' otabâ sè sèdhâ, sè èkaparlo sè palèng utama nèka sèttong, salamet. Èngghi napa èngghi? Sè èkabhuto kaulâ ajunan sè palèng poko', sè palèng utama nèka salamet. Cuman, napso kaulâ bân sampèyan nèka biyasana sè ètabâng pèssè otabâ dhunnya. Èngghi napa èngghi? Padahal, kanè'matan sè rajâ ka'dinto kaulâ bân ajunan èparèngè salamet, èparèngè sehat, nèka nè'mat sè lowar biyasa nilaiya. Karna makè pèssèna bânnya', makè dhunnyana ebbhâ', mon orèngnga setruk. Orèngnga pèssèna bânnya', kèng orèngnga ta' salamet, ta' kèra bisa arassa'aghi nè'matta pèssè bân dhunnya sè èkaandi'. Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto, hadirin, rabuna ajunan dâ' ka'dinto ka pangajiyân nèka, lho. Ta' osa bahas ghânjhârân, ghânjhârân la jelas ollè sampèyan. Ghânjhârân la jelas ollè. Èngghi, Bu. Mon ghulâ belum tentu ollè ghânjhârân. Mon sampèyan jelas ollè. Anapa? Karna amal nèka untuk bisa dhâddhi ghânjhârân, ka'dinto kodhu ikhlas. Sampèyan jelas ikhlas. Ghulâ belum tentu. Napa bhidhâna? Ghulâ makè jhâu dâpa' kanto bensin èghântè'è. Bâkal èngghi. Sampèyan bâdâ sè majâr ka kanto. Dhâddhi, mon sampèyan kanto kan pastè kèng karna iman, kèng karna ghânjhârân. Ghulâ belum tentu. Mangkana mon abahas ghânjhârân, Kholil Yasin ikhlas apa bhunten? Ettes, ngoddhi jhâ' songkemmè. La ngoddhi ka' ètoraè bâdâ bhungkana apana dinna' ghubân. Mon ta' èsongkemmè ta' agrunggung, ikhlas. Yâ lo' pa-apa la jhâ' dakwah. Mon pas ghellem ngoca' sanèka, bâ' èngghi yâ ngoca' sanèka. Hah? Bâ' enten pola èko. Coma sampèyan sè onèng. Mangkana ghulâ terro kadhâng kèr-pèkkèran bâ' èngghi yâ ghulâ nèka ikhlas. Terro kadhâng, hadirin, karna sanèka. Toman pa' kalè ghulâ ta' èsongkemmè, Bu. Iyâ lo' ca'-ngoca' kèng atè rè aghuli. Èkèr-pèkkèr ghi' ta' patè ikhlas, èkèr-pèkkèr, èngghi. Ketika ta' èsongkemmè ghi' aghuli. Dhimèn. Makè alhamdulillah, ta' onèng napa kèng kalèro, napa kèng ta' sala, ta' èsongkemmè. Iyâ, ta' napa, èsongkemmè mon bi' ghulâ kala', palè ta' èsongkemmè èdântè' èngghi. Èdântè' enten pagghun mol. Tapè mon sampèyan kan pagghun tadâ' laèn, pastè kèng karna entara nyalasè, entara ka pangajiân. Artèna mon abahas masalah ikhlas, pastè ikhlas. Mangkana ghulâ tor kadhâng kèr-pèkkèr. Ètoko ma' budiyân ghulâ sè maso' naraka, pas sampèyan sadhâjâ sè maso' sowarghâ. Amin, pampennong bân aku arè bi' ko' kakè, Bu. Engko' sè maso' naraka, kakè sè maso' sowarghâ, amin, èko. Nyalononga sowarghâ bi' dhibi' teppa' karè ngapa dinna' dinna'? Mandhâr padâ'â maso' sowarghâ kabbhi. La iyâ dâ' iyâ, Bu. Sè engko' maso' naraka, sampèyan maso' sowarghâ, amin, èko. Ghulâ ghu mon ngonjhâng ghulâ muslimatan jhâ' bâgi entar kèya, Ka', na. Dhâddhi ghân rabuna ka kanto ka'dinto ajunan. Napa-napa polè pas ghi' abahas ghânjhârân, ghi' abahas dhusa èsapora. Sampèyan mangkèn nèko ngartè ta' ngartè pagghun èsapora dhusana. Amin. Ngèdhing ngèdhâng pagghun èsapora dhusana. Mangkana sampèyan jhâ' jâ-kajâ palèng ngantok toro'aghi. Malè bâdâ carètana rèng apidato èlang ta' ètemmo marè. Dhâddhi, sampèyan ghân rabu mangkèn nèka lho, ghân lèngghi nètto', salaèn dhusa èsapora, salaèn sampèyan bi' Allah èparèngè ghânjhârân lebbi bhâghus tèmbhâng nyandhâ' 1000 rèng sakè', lebbi bhâghus ètèmbhâng asodâko 1000 dinar, lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Sampèyan ghân hadir ka'dinto ampon kaparèngan na'mat sè palèng rajâ, èngghi ka'dinto èparèngè nè'mat sehat bân sempat sareng ajunan Allah Subhanahu. Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Ada dua nikmat, hadirin. Dua nikmat ka'dinto manossa bânnya' loppa. Dua nikmat ka'dinto manossa bânnya' rogi. Dua nikmat ka'dinto manossa bânnya' ta' aromasa jhâ' sè dua ka'dinto nikmat rajâ sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ ajunan. Sè partama, as-sihhah, sehat. Orèng bânnya' ta' aromasa sehat nèka nikmat, sè èghârâssa nikmat mon andi' pèssè. Bisa mellè sepèda nikmat, andi' mobil nikmat, bisa abângon roma nikmat. Mon sehat ta' toman èghârâssa nikmat. Padahal makè sapèdana anyar mon bângkongnga bi' dun-budun ta' kèra nompa' ka sapèdana jâ. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan aromasa nikmat mon tempona èparèngè dhâ'ârân nyaman, nemmo dhâ'ârân sè cocok ka èmbher. Padahal makè dhâ'ârânna nyaman, mon orèngnga kè' ghighi, ta' kèra maso' dhâ'ârân. Èngghi? Kèng nikmat sehat ta' èpangghi, bâru' pan kè' ghighi samalem. Allah, Allah. Bâru' èghârâssa. Yang kedua, wal faragh, sempat. Mangkèn kaulâ bân sampèyan kan ghi' bâdâ sehat, bâdâ sempat, ta' èngghi? Ghi' buru majhâlân kardus, alhamdulillah, rèng dhâbuwân tanangnga èpamaso' kabbhi, lè. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem, ta' tao. Oh, nyabâ', ta' èngghi? Nyabâ'. Nah, èngghi, mandhâr bi' Allah ètarèma'a. Mandhâr budiyân èpanompa'a masjid kabbhi. Bân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman, sodâko ka'dinto salaèn dhâddhi ghânjhârân, mon nyombhâng dâ' ka masjid, masjid salama èangghuy ibâdâ ghânjhârânna aghili ka sampèyan ta' bu-ambu. Jhâ' amin kabbhi mon ta' aberri'. Oh, bhunten aberri' kabbhi, ta' èngghi, Bu? Cerrè' bân lambâ' nèka ta' èokor kalabân aberri' ta' aberri'. Lambâ' bân cerrè' nèka napa cang atè. Ghi. Makè la aberri' mon ta' ikhlas, makè ta' aberri' mon kèng ta' andi', dhâddhi ta' èpangghi. Tapè, insyaallah, sadhâjâ sè aparèng mandhâr èparèngana bâlessan dhunnya akhèrat. È dhunnya mandhâr èghântè'ana sè langkong bânnya'. È akhèrat mandhâr kaulâ bân ajunan ollè ghânjhârân aghili ta' ghâ'-pegghâ' ketika masjid èghuna'aghi ibâdâ. Amin. Bân budiyân è akhèrat è Shiratal Mustaqim, samoghâ sadhâjâ sè aparèng bisa'a nompa' masjid, sadhâjâ sè aparèng ta' osa nèntè, ta' osa ajhâlân, ta' osa adhârât, tapè èbhâkta kalabân masjid sè bi' sampèyan èsombhâng mangkèn. Amin, Allahumma. Sampèyan kardus èpajhâlân ghi' buru masang. Ka'dinto kaulâ bân ajunan sehat bâdâ, sempat bâdâ. Tinggal sè nomer tello', pèssèna bâdâ napa tadâ'? Makè sehat, makè sempat mon tadâ' pèssèna. Sala sehat, sala sempat, pas pèssè bâdâ, pas èpasang. Maka ajunan ampon aghuna'aghi kasempatan. Karna bâdâ orèng ka'dinto ghi' sempat ta' alako, saamponna ta' bisa alako, baru aromasa kasta. Ghi' tempona sehat, ghi' tempona ngodâ, ta' ngajhi. Kapan la seppo, tarahum, ta' nèngalè Qur'an, wah, ngoca' kapan la towa, "Ora la. Kastana jhâ' lambâ' ta' ngajhi. Mon sarè la lo' padhâng." La èkatèla', wah, lo' bisa nangghing raghâ, Cong. Qur'an, Bu. Iyâ, ngala' Al-Qur'an nangghing raghâ maksoddhâ. Ngènten nèko. Ghi' ngodâ, ghi' sehat, jhâ' sakèng ajâgâ malem bhâdhân ghi' kowat. Towa la ta' bisa jâgâ, baru, ya Allah, mon la towa la lo' bisa jâgâ, Cong. Makè èpajâgâ lo' bisa. Pèthok èko. Bâdâ orèng pèthok nemmo dimma, Bu? Jhâ' akandhâ orèng engko' rè. Teppa' ka binèna sapa sè ngoca' ghi' bhuru rowa? Pramèla ka'dinto, hadirin, kaulâ bân ajunan, sè partama, sè palèng èarep bân sè palèng èkaterro ka'dinto kaulâ bân ajunan salamet. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir èpasalamet dhunnya, èpasalamet è akhèrat. Amin, Allahumma. Mangkana kaulâ bân ajunan èajhâri du'a saka'dinto. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Amin, ko Allah. Kudu pa' karè ngapa dinna' dinna'? Lodiyaghi sampèyan mon abhâjâng kèdhi' imamma. Rabbana zalamna anfusana. Allah. Mon ta' èpènthong bi' imamma, yâ. Jhâ' rè kana du'a èjâwâb Allah. Boleh. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ah, dâ' iyâ, Bu. Ya Allah, dân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan. Sè partama, nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, dân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan kasalameddhân è dhâlem aghâma. Pateppa'aghi è dhâlem aghâma, pabhendherraghi è dhâlem aghâma, bân aghâma ka'dinto pasaèyaghi. Karna akhir zaman, hadirin, mangkèn ka'dinto aghâma bânnya' ampon molaè èdhu-budhu. Èngghi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-Islamu mahjubun bil muslimi." Islam ka'dinto bhâkal èalèngè, Islam nèka bhâkal èdhu-budhu kalabân Islamma dhibi'. Samangkèn tadâ' orèng lowar sè bângal dhu-modhu Islam, tadâ'. Kèng Islam dhibi' mangkèn dhu-modhu dâ' ka aghâma, arèya, sè ngoca'aghi nyalasè ka kobhurân kafir, sè ngoca'aghi nyalasè ka kobhurân syirik, sè ngoca' nèka orèng kafir napa orèng Islam? Sè ngoca' molodhân maso' naraka, sè ngoca' rèng kafir napa rèng Islam? Sè ngoca' sholawat nariyah syirik, orèng kafir napa orèng Islam? Mangkana lerres dhâbuna Kanjeng Nabi, bahwa Islam nèka ta' mungkin èpaancor bi' orèng lowar, sè bhâkal maancor Islam ka'dinto orèng Islam dhibi'. Gara-gara pemahaman ta' padâ, gara-gara pangataowan ta' padâ, dhing orèng pas sala kabbhi. Bâdâ napa tadâ'? Bân dhibi' sè aromasa bhendher, orèng laèn pas èangghep kalèro kabbhi. Bhendher napa bhunten? Dân kaulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, èkèr-pèkkèr ommat Islam akhir zaman mangkèn nèka padâ bi' carètana orèng buta katello. Sè buta katello nèka terro onènga ghâjâ. Entar kabbhi ka ghâjâ sè buta katello. Orèng buta partama marè dâteng pas ètanya'aghi, "Enga' apa ghâjâ jâ, Ka'?" "Ghâjâ jâ rajâ, Lè', enga' bhungkana nyèyor, rowa." Kebetulan sè èkennèng tegghu' sokona. Sèttonga pas ngoca', "Sala, jâ, sala. Jâ' rèng engko' entar dhibi' negghu' dhibi'. Ghâjâ jâ tèpès, lemmes. Kopèngnga sè èkennèng tegghu'." Oh, sè martello' pas ngoca', "Billahi sala kabbhi, jâ. Sala, billahi sala. Enga' sèngko' ta' noro' kèya rowa, pas rowa molaè kabâlâ padâ bân bhungkana nyèyor, kabâlâ tèpès. Ghâjâ jâ juk-monjuk nè'-kènè' lèca'. Taèna sè ètegghu'. Torè pèkkèr, sè ka'emma sè bhendher nèka, sè tello' bhendher sè ngoca' padâ bi' bhungkana nyèyor, bhendher, sè èkennèng tegghu' sokona. Sè ngoca' tèpès, bhendher, sè èkennèng tegghu' kopèngnga. Sè ngoca' juk-monjuk nè'-kènè' ètegghu' lèca', bhendher, sè èkennèng tegghu' taèna. Kan bhendher kabbhi nèka. Adâ' sè sala, kan? Cuman mangkèn kan sanèka. Sè andi' paham bahwa ta' mangghi Kanjeng Nabi akonot, ta' mangghi hadissa Kanjeng Nabi akonot, pas adhâbu sè akonot bid'ah maso' naraka. Kan bi' nèkana mangkèn, padahal Ibnul Qayyim Al-Jauzi saos ta' bângal adhâbuwâghi Kanjeng Nabi ta' akonot. Ketika Kanjeng Nabi menyatakan Nabi Muhammad ka'dinto akonot, bahkan Ibnul Qayyim Al-Jauzi menyatakan, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqnutu ahyanan wa la yaqnut ahyanan." Kanjeng Nabi nèka ampo akonot, ampo bhunten. Apa-napa mè' adhâbu saka'dinto sebagai thariqatul khalas untuk nyarè jhâlân salamet, ma'lè ta' sala è dhâlem nentowaghi hokom. Sè ta' endâ' konot ta' osa konot, Ka', kèng sè akonot jhâ' tembhung. Sè ta' kasokan nyelasè neng-enneng è bengkona bhâi, kèng sè nyelasè jhâ' kabâlâ kafir, jelas. Kaulâ bân sampèyan ta' kodhu padâ. Kèng makè ta' padâ, ta' osa nyala'aghi ka sè laèn. Ta' osa padâ, roma bâ mon padâ lo' dhâddhi, Ka'. Roma rè bâdâ sasaka, bâdâ osok, bâdâ rèng-ngerrèng. Mon sasaka kabbhi ta' manjheng. Rempa'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi Islam nèka ta' kodhu padâ, kèng makè ta' padâ torè jhâ' apèsa, torè jhâ' atokar. Mangkana kaulâ bân ajunan èajhârraghi, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din," ya Allah, jâgâ'aghi aghâma. Karna mangkèn aghâma nèka molaè è man-ka'dimman molaè bânnya' karosaghân. Sè marosak Islam dhibi', hadirin. Nyo'on raksa ka Allah, samoghâ kaulâ bân ajunan èjâgâ, samoghâ kaulâ bân ajunan pagghun èpasalamet ala thariqati manhaji ahlus sunnah wal jamaah. È jhâlân sè teppa', è jhâlân sè saè, mandhâr ta' èobâ'â. Amin. Amin. Dan kaulâ è man-ka'dimman salalu abahas, mon NU sala, mon NU bid'ah, mon amaliyah NU kalèro, ta' osa abahas naraka, mon naraka budiyân. Torè bahas sè paddhâng ghâllu. Bahas sè mangkèn. Napa? Mon tahlil, molodhân, konot, trawi 20, ka'dinto kalakowan sè bid'ah, ka'dinto kalakowan ta' sesuai kalabân lakona Ghustè Kanjeng Nabi, kalakowan sè bisa adhâddhiyâghi kafir, bahkan nyelasè kafir, shalawat nariyah kafir, kaulâ salalu ngabâlâ. Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, ta' kèra bâdâ orèng aziarah mangkèn. Kè Hasyim Asy'ari ta' kèra bâdâ orèng nyelasè. Sèra Kè Hasyim Asy'ari, sèra Syaikhona Khalil mè' sampèyan bân taon rombongan ka Martajasa. Cè' kennal bhunten, ala-bâlâ bhunten, mè' bisa entar makè abiaya. Sèttong, ketika bâdâ sèttong kabulâ lakona paraddhu dâ' ka Allah, maka fa akhbara biha an muhabbatihi lil ibad. Mon bâdâ sèttong wallina Allah paraddhu dâ' ka Allah, maka bi' Allah kabulâ ka'dinto sè paraddhu èberri' tao dâ' ka orèng laèn kalabân mahabbah, sampè' orèng sè dhi'-jhâu ka'dinto pas andi' parasaan lebur dâ' ka Syaikhona Khalil, padahal ta' toman kennal. Mè' bisa èkaleburi Allah, mè' bisa dhâddhi wali Syaikhona Khalil. Tanto lakona cocok, ta' kèra dhâddhi wali mon lakona kalèro. Mon Syaikhona Khalil dhâddhi wali, berarti lakona cocok. Mon lakona Syaikhona Khalil cocok, berarti amolodhân nèka bhendher. Berarti ngaholè ka'dinto teppa'. Jhâ' sakènga ta' cocok, jhâ' sakènga lopot, Syaikhona Khalil burung sè dhâddhiyâ wali. Buktèna mangkèn ta' bu-ambu orèng entar ka, jhâ' ghulâ toman koldhung malem-malem Jum'at, terro neng-enneng è adâ'na makam, ta' bisa, Bu'. Bânnya' ghâllu orèng sè entar, Ka'. Abisân. Dâteng sabis, kalowar sabis, dâteng polè, kalowar, dâteng polè, kalowar, dâteng polè. Dâri ka'emma, Mas? Magelang. Dari mana? Banyuwangi. Dari mana? Probolinggo. Di luar ta' bu-ambu nyalasè ka Syaikhona Khalil. Rèng Bhângkalan dhibi' ajhuwâl todi' bân peccot di luar. Pateppa' ka rèng dinna' sè ajhuwâlân dhâggi'. Paramèla ka'dinto. Nèka conto sè paddhâng. Dhâddhi mon abahas naraka kan budiyân, ghi. Abahas sè paddhâng saos mangkèn. Mon amaliyah Ahlus Sunnah wal Jamaah kalèro. Syaikhona Khalil ta' kèra èentarè orèng, Syaikhona Khalil ta' kèra bâdâ orèng nyalasè. Buktèna mangkèn ta' bu-ambu, hadirin. Sè ngoca' bid'ah rowa tèghu pan matè ghu'-lagghu'. Tako' sè entar bârâkkai. Pas ghurbâng kobhurrâ dhâggi'. Bâkal èngghi. Torè. Nè, bhuju' mantek nè. Èngghi napa èngghi? Nèka sè hadir bâdâ sè durriyana. Bâdâ sè bânnè durriyana. Bhender. Ma' bisa entar sampèyan kanto jâ-ngajâ, alo-pello. Bâghellâ' apaè-keppaè, aramè akeppaè, jhâ' lo' patè cè' mellona. Kadhung ollè mello aghili beddhâ. Mangkana pengamanan. Pon ghi' ta' cè' aghilina sambi keppaè dâ' iyâ. Amon pas sampè' aghili, alès aghili, beddhâ' aghili, lèbân aghili, lèbâr nga' grandong kasiyangan pan kalowar dhi kantong. Tèngghu mon bun lao', enjâ' lo' patè akeppaè, arapa sè lo' abeddhâ'. Tinggal, Ka', nga' nèka, klat coklat kèng asli. Nèka, tè potè kèng lè'èrra celleng. Wohoy, hoy, ya, kok. Bânnè ta' ollè bhuka beddhâ', Bu. Bânnè ta' ollè alèbânan. Kèng mon maraddhina jhâ' karo kalowar, è roma ro paraddhin kèya. Jhâ' mon kalowar èparaddhin, mon tènongnga bân salakè nga' din-dâdin. Arapa sampèyan? Kan sanèka rata-rata rèng binè' nèka mon beddhâ' mon kalowara, rèng binè' nèka mon marabi mon kalowara. Sementara kalowar sè nèngalè orèng laèn. Kèng mon bâdâ è compo', pas jân-ojânan enga' bâi', tello arè ta' mandi, Ka'. Tapè bânnè rèng binè' kanto nèka, bânnè rèng binè' kanto nèka. Sè bânnya' ka bârâ' nèka. Dâ' bârâ' Tlanaghân, ro. Bârâ'. Bulâ torot, Kang. Mon kabâlâ rèng bârâ' sè bânnya', mon è kanto ta'. Adâ' sè ngakowa sakalè. Pramèla ka'dinto, hadirin. Paraddhin mon kalowar. Kèng è roma torè paraddhin, mon kalowar kodhung, kalowar tello kalè kodhu asalèn tello', kèng mon neng è roma ngangghuy daster taon 70. Pè'-keppè' ngalobâng, bulun pè'-keppè' èngaghâlâjâr kalowar dâ' iyâ. Paraddhin è compo' rè, Bu. Sampèyan mon kalowar din-raddin nèka, Bu, mon sampè' dhâddhi fitnah, pas orèng sampè' lebur ka sampèyan, bisa haram sampèyan. Kèng mon è compo' sampèyan pas din-maraddin ka sè lakè', nèka ibâdâ. Kèng negghu' tanangnga sè lakè', tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima, dusana ghâgghâr. Sampèyan pas sampè' nyèyom ka adâ' ka sè lakè', padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Hay hoy, hay hoy rèya. Amallaghi la. Bânnè karo ngodâ makè emba padâ. Molaè dhi kanto bâbinè' sarè bâlâkè' ka kandhâng, Pak. Ayaghi kemma kakè cèthagghâ, Pak. Raghâ dâ' iyâ, Pak. Mon la ètemmo cèthagghâ pas tegghu' obu'u, pas ngoca', "Nawaitu nyèyoma Hajar Aswad lillahi ta'ala." Apana polè bâlâkè' lakar la celleng polos. Asli cè' aswad dâmuna jâ. Adâ' soro molaè kaadâ' nèka. La molaè kaadâ' ghellâ'. Ghulâ ghu mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghintar nè. Talè'è ka bungkana accem bhâi. Ajâ nyèyom, Bu. Mon sampè' ngajhâk sampèyan, Bu, Bu. Bânnè karo nyèyom Hajar Aswad, padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Mangkèn mon entar ka Mekkah Madinah, 35 juta. Nah, ghi' tang-taotang mon bâdâ sè gratis è compo'. Tanya'aghi marè Esa, lesso, Ka'. Apa, kan? Mènta ater apa? Dâ'emma, terro entara ka Mekkah Madinah. Sè lakè' ngajhi kèya mangkèn, Pak, ngoca', "Apana polè ka Mekkah, maghi ka Messer padâ apa'a, Pak." Sapa? Aghellâ' ghi'. Hah? Marè abinè sè aghellâ'. Jhâjhân nèko tadâ' sakalè. Ajâ kol 8, Bu, kol 12 jâgâi polè. Ka', Ka'. Mon ta' cè' lessona pola jhâ' mangkadhâ sakalèyan aghi', Ka'. Dâ'emma kana'? Ka Mekkah. Can sè lakè', "Ayo, ayo, pas ngènep jhâ' molè." Sobbhu, Masjid Tarahim. Ya Imamal Mujahidin. Shalatu wassalamu alaik. Jâgâi sampèyan, Ka'. Mon ghi' ta' abhâjâng pola jhâ' ka Mekkah sakalèyan aghi'. Can sè lakè' adâ' tompes pesawat talè'. Jhâ' ka Mekkah mon ta' noro' pesawat ghu dâpa', Bu. Adârâ'â dâ' iyâ. Pesawat talècca' èko, Ka'. Binèn sapa sè ngoca' ghi' buru, Ka'? Nyarè tellora bânnya' marèna, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Anyo'on ka Allah, samoghâ kaulâ bân ajunan èpasalamet aghâmana. Amin. Amin. Karena akadhi kejadian-kejadian sè kapongkor, hadirin. Agama kita sudah mulai mau dirusak. È Malang pernah muncul yang bernama Roy, bekas petinju yang mengajarkan pemahaman otabâ aghâbây aliran, solat harus diterjemahkan dengan bahasa setempat. Kalabân tojjhuwân, karena Al-Imam Zarkasi dan Imam Ghazali mensyaratkan harus adanya khusyuk di dalam solat. Bân khusyuk nèka coma bisa terjadi ketika orèng abhâjâng ngartè ka sè èkoca'. Mon ta' ngartè, ta' kèra khusyuk. Akhèrra Roy itu mengadakan pemahaman aliran Islam anyar, bhâjâng ngangghuy bahasa setempat ma'lè khusyuk. Èngghi mon èdhâbuwân ca' Madhurâ kabbhi, coba pas abhâjâng è Jakarta, samasjid gridhu. Sè rèng Arab, "Allahu Akbar." Rèng Inggris, "Allah is the big." Banjarmasin ngocol, "Allah ganalè." Sorbhâjâ, "Allah ghuwâddhi." Dhâbuwân pas è budi carèng, "Allah rajâ kana'è ko'." Malaèkatta ngoca', "Ètolès sanja' rèya èko." Malaèkat sèttongnga ngoca', "Tapok colong marè èko." Lho, kan ada. Èngghi napa èngghi? Terus, Ahmad Musaddiq, tukang cukur Jakarta, jadi nabi. Terus, perbatasan Jawa Tengah, Jawa Barat, pernah ada namanya agama Jasun, perpaduan Jawa Sunda. Nabbhina bâdâ kèya, nyamana Tokimin. Tokimin. Bi' ghulâ èkabâlâ, sapora tako' kanto bâdâ sè nyamana padâ, ghulâ kandhâ Tokimin Jhâbâ Bârâ'. Mon anyama Tokimin ta' osa dhâddhi nabbhi, dhâddhi kèyaè bhâi korang berrit. Pas dhâddhi kèyaè, pas ceramah. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Al-Mukarram, Profesor Doktor Kiai Haji Tokimin. Dâ' remma sholawat, sè maca sholawat. Ya Habibi, ya Tokimin. Budhu makè absa-abur. Alhamdulillah, selamat datang Bapak Kepolisian yang juga ikut bergabung. Oh, bu ghellâ' bâdâ, Pak Danramil, ya, ada èpanggil, ya. Alhamdulillah. Nèka mon polisi hadir ka acara pangajiân nèka nunju'aghi luar biasa, umara dan ulama bisa bersatu. Mandhâr bi' Allah èpasajâ, èpalanjhângnga omor nèka. Nah, mon bâdâ sè seragaman coklat nèka aman nèka. Ngrajâ tembak aja. Tembak. Buka. Kandhâ tembak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâbân polè aliran-aliran sè nè-bânnè kan polisi sè ngamannaghi, Bu. Ahmad Musaddiq tangkep polisi. Roy bi' polisi. Tokimin tangkep. Bâgiân sè ngako nabbhi tangkep kabbhi bi' polisi. Mala è Jakarta ri'-bâri' bâdâ sè ngako Malaèkat Jibril, Lia Eden, binè' Malaèkat Jibril, ètangkep kèya polisi. È Ambon bâdâ sè ngako pangèran, ètangkep kèya bi' polisi. Nèka hebatta polisi Indonesia, pangèran, malaèkat, nabbhi, tangkep kabbhi dâ' sakalè. Bâjâ sala. Èngghi napa èngghi? Du'aaghi bâgiân polisi rè mandhâr lanjhângnga omor. Mandhâr ta' tè-matèya. Maksudnya perjuangannya. Amin. Allahumma. Pon, yang pertama, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, pasalamettaghi aghâma kaulâ, aghâma, wa afiyatan fil jasad, bân pasèhattaghi bhâdhân kaulâ untuk bisa ibadah dâ' Ghustè. Bhâdhân rè mon sehat, kol 3 malem jâgâ ro ta' èghâressa, Bu. Bisa jâgâ malem, bisa malem jâgâ. Laèn. Jâgâ malem bân malem jâgâ rè laèn. Orèng nè mon bhâdhânna sehat, insyaallah bisa jâgâ, bân malem bisa jâgâ. Apana polè para' sobbhu. Orèngnga maksoddhâ. Mangkana anyo'on ka Allah mandhâr kaulâ bân ajunan èparèngè aghâma sè èjâgâ, ta' bisa èobâ, aghâma sè loros, aghâma sè pagghun saè, istiqomah, bân aghâma sè ta' bisa èdhu-budhu kalabân orèng laèn, bân anyo'on sè nomer duwâ', bhâdhân mandhâr sehat, ma'lè bisa alaksana'aghi aturan aghâma kalabân samporna. Amin, Allahumma. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم. Mandhâr atamba'a èlmo. Sajân tamba arè bânnè coma sajân tamba towa, tapè sajân tamba pangaonèngan. Mon sajân tamba èlmo, insyaallah sajân tamba tako' dâ' ajunanèpon Ghustè. Mangkana ibu-ibu muslimat, sampèyan andi' kasempatan ngajhi samènggu sakalèyan, sabulân sakalèyan, jhâ' sampè' ambu mon ta' dâgâ odur. Ghi, Bu? Noro' empèyan jhâ' ambu dâri muslimaddhân. Lakè' biyasana bânnè muslimaddhân, tapè kompolan biyasana. Bân malem Sennèn, malem Jum'at, torè ka'dinto jâgâ. Kaulâ bân ajunan sajân tamba omor, ma'lè tamba amal, ma'lè tamba èlmo. Mon ta' dâgâ songkan, jhâ' ambu dâri muslimaddhân. Mon ta' dâgâ sèdhâ, jhâ' kalowar dâri muslimat. Mon la matè, jhâ' ghi' noro' muslimat polè. Kèng mon ghi' odi', mon bisa, torè jhâ' sampè' dhingghâllaghi. Èngghi? Kan bâdâ pangajiân sabulân sakalèyan, ta' èngghi, Bu? Jhâ' rèpot mangkèn nèka, Bu. Onjhâng penceramah sè lo' aghâjâ'. Mangantok, ta' osa onjhâng kèyaè. Èngghi jhâ' idhâ' èbâ ngoca', "Bo, mè' ta' ngonjhâng Syukur bhâi." Lopot kabbhi dhing orèng. Dhi' ghulâ kabâlâ, mon pidato dâ' cocok, coba sè ngoca' jhâ' ongghâ dâ' na' neggu' mik. Jhâ' bit-abit satengnga jhâm bhâi. Mon ta' apotter ya amma ba'du ya. Marè apotter-apotter pan notobhâ, pas lo' tao sè notobhâ. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', wabillahi taufik wal hidayah. Tsumma shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala, adhu, abâli ka adâ' polè. Arè mon ètorot makè 5 arè ta' marè sapidato jâ. Pramèla ka'dinto, èlmona kènga'è, ma'lè dhâddhi tamba pangaonèngan. Biyasana mon èlmo nèka tamba, dhâddhi lan-jhâlân tambana hidayah. Amin. Mon tamba hidayah, biyasana alako to'at ka'dinto pas bhâjheng. Amin. Wa barakatan fir rizqi, ya Allah, bân kaulâ nyo'on dâ' ajunan Tuhan rizki sè barokah. Amin. Dhunnya bânnya' parlo. Kèng sè lebbi parlo barokah. Bâdâ rizki nèka bânnya' tapè ta' barokah. Napa tandhâna barokah? Sè partama, bisa èghibâ tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kennèng ghibâ ibâdâ, bisa èghibâ umroh, bisa èsabâ' ka mal-amal. Mangkana dhunnya sè barokah nèka lo' kodhu bânnya'. Mala dhunnya nèka sè bânnya' barokah sè nè'-kènè'. Sè dhiddhi', èngghi. Sè èsabâ' ka amal 50 napa 2.000? 2.000. Sè barokah sè bânnya' napa sè sakonè'? Sakonè'. Mon 100.000, bu, billahi makè ghulâ lo' toman nyabâ' mal-amal pas 100.000, Bu. Èngghi napa èngghi? Mon 100.000 mal-amal. Mon mal-amal, mal-amal embong rowa, mon mal-amal nga' nèka ya èngghi rang-rangrang. Kèng mon 2.000, wah, makè ghulâ 2.000. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bâdâ mal-amal è bun bârâ', makè sè lakè' rè, bâgi' dhi tèmor, amen-karomen dhuli nyarèssa' dâ' iyâ. Kèng panèka kalowar 50.000, billahi pamaso' polè. Nyarè sè 2.000. Sanèka, dhâddhi kèr-pèkkèr dhunnya barokah nèka lo' kodhu sè bânnya', lo' kodhu sè rajâ, tor kadhâng sè kènè' sè bisa ngèbâ ka sowarghâ. Buktèna, mon 100.000 ta' toman maso' ka cantèngnga amal, 2.000 sè lar-kalèr maso' ka cantèngnga amal. Nèka nonjhu'aghi bahwa dhunnya barokah nèka lo' kodhu bânnya', tor kadhâng sè barokah sè sakonè'. Èngghi. Bân lakar kaprana manossa nèka mon ka amal nèka ta' kèra aberri' bânnya', Bu. Ta' kèra, ta' parcajâ buktèyaghi, napso nèka rajâ. Kaulâ serrèng aberri' conto. Mon sampèyan lèbât è dhaèra Camplong ka bârâ' ka tèmor, pas bâdâ mal-amal, pas sampèyan neggu' obâng 110.000, du lambâr, atosan bân polowan. Mon kodhu masang, masang bârâmpa? 10, alhamdulillah, bâk lumayan. Lagghu' lèbât polè andi' obâng 115.000. Atosan, polowan, lèma èbuwân. Masang bârâmpa? Kan pènterran bân engko' rè, Ka', mon dâ'. Lagghu' lèbât polè sampèyan andi' obâng 116.000. Hah? Masang 1.000. Dhâddhi ghellâ' sè masang 10 jhubâ nè kèng lambâ', tè. Kèng adâ' sè kènè'an polè. Berhubung la èomomaghi kaadâ', ghellâ' sareng kèyaè, Mon sè 50.000 ta' osa soso'. Yâ ta' mènta soso'. Dhâddhi sè masang 10 ghellâ' kèng adâ' sè kènè'an. Buktèna kapan bâdâ èbuna sè èbâghi èbuwân. Coba mangkèn mon èbuwân andi' duwâ', èbuwân anyar bân èbuwân sè laju. Sè èbâghi sè anyar apa sè laju? Sè laju. Padahal makè sè anyar dhâggi' èlè kabelliyâ. Arapa mè' sè lotto' sè èbâghi amal. Sakèng rajâna napso, Bu. Sala la nèng 1000 paghi' ngoca', "Du'aaghi, Na', yâ, dâr salamet sè pèttong toron." 1000 sè pèttong toron, Ka'. Adhu, akemmè è Mekkasân 2000 satèya, Bu. La ngoddhi rapa akemmè majâr 1000 kakè. Mon ta' èro akemmè saparo, yâ. Saparo noro' kècèng kadhâbuwân, rè. Mon ta' nampes ghân telanakan ro kemmèna. Sèrèngan bensin la ongghâ bâllung kalè, apa ghun 1000 sowarghâ, yâ. Kabâlâ, bi', ta' nanèng sowarghâ 1000 satèya. Ta' kodhu pèssè. Napa'a saos sè bâdâ sadhâkaaghi, Bu. Èro' compo', ro. Ghulâ bân sampèyan kan lebur long-molong biyasana, Ka'. Sandal pegghâ' èsabâ'. Apa sè èlong-polong mè' cè' lebur sè kowat? HP budhu èsabâ'. Èlong-polong kabbhi jhâ' dâ' praddhun. Apana polè sè lo' budhu? Kalambhi tèka andi' bârâmpa settèl sampèyan? Ghi' èsabâ' kabbhi. Arapa sè lo' patè' èangghuy jhâ' èbâghi ka tatangghâ sè malarat sè kèrèna bhunga kalambhi? Napa-napa polè kèng èbâghiyâ ka orèng, èangghuyâ dhibi' èman, dè. Èangghuyâ dhibi' èman. Paghi' messen. Dinah, Na', iyâ jhâ' li-ghuli ghâi dhi'-andi', èko. Èsabâ', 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 lo' sempat ngangghuy, matè. Dulat. Ta' man-toman sakalè. Kapan matè bi' ana' ngèbâghi ka jârâjâ. "Ya', Bi', kalambhina embu' ta' èangghuy sakalè rèya." Rogi sampèyan, Bu, karna sampèyan ta' mèlo ka ghânjhârânna kalambhi, ro. Karna pan sampèyan matè ngallè ka dingana, mon bi' ana' èsadhâkaaghi, mon ta' kèng bi' ana' niyat èbâghiyâ ka embu', ghânjhârânna ta' mèlo sampèyan. Dhâddhi, mon èbâghi pan la matè, rogi sampèyan ta' mèlo ghânjhârân. Sè nomer duwâ', sampèyan rogi, bi' tatangghâ kalambhina ta' èangghuy. Ta' èangghuy, Bu, tako', Lè', kalambhina rèng matè jiyâ, èko. Tatangghâ ro kèng parasa'an, Bu. Ta' èkala' ta' nyaman nèser, èkala' tako'. Jhâ' èkala' kèya dâpa' ka roma bâdâ èssak è budina lomari. Abu tèkos istighosah, Ka'. Alhamdulillah, ca'na tèkos andi' kakanan èko. Ètengghu lè samènggu kalambhina ghu ta' abâng-lobâng. Pan abâng-lobâng pas èkabâlâ ka towan romana, "Lè', almarhum ngara amit ka roma èko. Kalambhina bhullong, bânnè amit, tèkos alèbun, jâ." Mangkana mon èbâghiyâ jhâ' dântè' matèna pon ghi' odi' sadhâka. Kan bânnya' kalambhi sampèyan, Bu. Kodhung pa andi' bârâmpa polo. Ta' mon lakèna sampèyan kocca karo andi' èddhung. La ta' alen-salen koccana. Padâ bân sè neggu' emmik rèya. Mon la koccana celleng rèya 3 taon, tadâ' rèng tao makè ta' salen. Mangkana pon ghi' bâdâ kasempadhân, kaulâ bân ajunan mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadhâddhiyâ orèng sè dhunnyana barokah, dhâddhi lan-jhâlân salamet, dhunnya sè dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ka Allah. Sè nomer duwâ', dhunnya barokah nèka serra'. Sèttong, napa dhunnya barokah? Bisa èghibâ tako' dâ' Ghustè. Sè nomer duwâ', napa dhunnya barokah? Dhunnya sè serra' ta' lem-tadâ'. Bâdâ orèng nèka saarè hasèlla 100, kèng abi'na tos 50. Bâdâ napa tadâ', Ka'? Padahal sè andi' penghasilan 30.000, tor kadhâng 30.000 nèka sabulân ampo ta' lowang, pas èbuntel sabâ' dinna' ro. Èghulung bân plastik, pas ghi' sabâ' ka dhumpit salèrèkan. Mon sajân po-seppona kan dhumpit dinna' dhumpit, dinna' dhumpit kèya. Kassa barokah nyamana, Bu. Anyo'on ka Allah, mandhâr èparèngana rejhekkè barokah. Amin. Wa taubatan qablal maut. Samoghâ sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè bisa atobhât sabellumma. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah. Rabbi zidna. Amalan maqbulan. Kanjeng Nabi ka'dinto, dâlem riwayat, è dâlem saarè samalem maos istighfar ta' korang dâri 70 kalè. Padahal Kanjeng Nabi nèka lo' toman ngalakonè dhusa karna maksum. Alhamdulillah, rèng dhâbuwân, dhusana ta' korang dhâri 70 kalè. Kèng ta' toman maca, ghâjâ' dhusa ghulâ bân sampèyan, Bu. Jhâ' bâdâ pa-napa langsung èrasanè. Èngghi. Lesti atokar bân lakèna sè ghâridhu dhâbuwân. Bânnya' ghu ta' dhusa, èngghi. Dhusa napa ta' dhusa arasanan Lesti? Arasanan Billar dhusa napa ta' dhusa? Dhusa. Mala sampèyan arasanan artis nèka bân arasanan tatangghâ, ango' arasanan tatangghâ, hadirin. Mon dâ-padâ arasanan. Arapa? Sè mènta sapora ghâmpangan. Sè arasanan Rizky Billar sampèyan mènta sapora bilâ? Bilâ tageppok bân Rizky Billar sampèyan? Jhâ' kabbhi pas èkarasan. Lesti sè nyabut laporan. Ghâridhu. Mè' ècabut. Jhâ' anyar maso'. Laporan, Bu. Mon ta' andi' lako sampèyan, Bu, nyarè rèng-bhirèng bhâi, Bu, bitong sokona, ro. Kèkè', kok. Tegghu' cèthagghâ pas bitong sokona. Ètèmbhâng arasanan Lesti. Mangkana kaulâ bân ajunan, jhâ' pang-ghâmpang anilai orèng la. Karna makè la lè' remma'a bhâi orèng kassa', ta' kèra ghulâ bân sampèyan sè ètanya'aghi è akhèrat. Mangkana sènga', lebbi masalah arasanan. Kaulâ bân ajunan sakalèyan arasanan, ka'dinto ca'èpon ulama lebbi jhubâ' ètèmbhâng azina 37 kalè. Pas bâdâ ngoca', "Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu ambu arasanan azina bhâi." Bânnè sanèka maksoddhâ sakèng dhâri rajâna dhusana arasanan, sampè' èdhâbuwâghi arasanan sakalèyan lebbi bahaya ètèmbhâng azina 37 ka. Mon terlanjur arasanan kadhi napa? Terlanjur kaulâ bân ajunan arasanan artis otabâ orèng jhâu, sanèka pèrengngaghi. Orèng andi' dhusa ka orèng laèn, sementara kaulâ bân ajunan mènta sapora ka orèng nèka ta' mungkin. Imma orèngnga ampon matè, imma orèngnga jhâu padâ bân artis nè. Maka ca'èpon ulama, carana kaulâ bân ajunan ma'lè èsapora bi' Allah, orèng nèka mènta'aghi sapora bi' sampèyan. Dâ' remma cara mènta'aghi sapora? Sanèka nè, "Astaghfirullahal azim li wa li walidayya wa li ashabi huquqi wajibati alayya." Dhâddhi bherri'in bunto', "Wa li ashabi huquqi wajibati alayya." Apal, Bu? Makè ta' apal la ongghu lèkas marè, Bu. Torè noro' bunte'. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim li wa li walidayya. Pon, nèka kan la apal bhâbhâri' ta' ènggi? Tambâi nèka. Wa li ashabi huquqi wajibati alayya. Tambâi nèka. Maka mon bi' sampèyan ènyo'onnaghi sapora orèng sè èpasalaè nèka, ca'èpon ulama, sampèyan mènta sapora langsung ta' bisa. Kèng bi' sampèyan èmènta'aghi sapora orèng sè èdolimi bi' sampèyan kalabân èrasanè, maka sampèyan sè arasanan nèka dhusana bi' Allah bhâkal èparidho orèngnga budiyân è arè kèyamat. Orèngnga ta' kèra nuntut ka sampèyan, sampèyan ta' kèra ètuntut kalabân naraka è ajunan Allah. Amin, Allahumma. Mangkana mènta'aghi sapora. Nèka mon arasanan, kèng mon bâdâ bhârâng sè èkala', maka bhârângnga kodhu pabâli. Paham? Sampèyan toman ngèco' ajâmma tatangghâ. Mangkèn tatangghâna nèka ampon matè. Na' potona tadâ'. Otabâ orèngnga sakalowarga ngallè ka Pontianak. Lambâ' toman ngèco' ajâm ghulâ bân sampèyan. Dâ' remma cara mateppa' nèka mabâli orèngnga tadâ'. Maka ca'èpon ulama, sampèyan asodâko kalabân sabânnya'an bhârâng sè èkèco' sampèyan, lambâ' sampèyan ngèco' ajâm bârâmpa arghâna? 100.000. 100.000 nèka bi' sampèyan sodakowaghi dâ' ka jihatul am, ka masjid, otabâ ka madrasah, ka niyat, ya, bâgiyâ ka masjid 100.000, ghânjhârânna bi' ko' èbâgiyâ ka orèng sè toman ajâmma èkèco'. Urusan berrâ' bân orèng nèko. Mangkana mon bisa ghulâ bân sampèyan tèghâl ta' osa abahas orèng laèn. Jhâ' ghulâ bân sampèyan padâ bânnya' dhusa kèng polana ta' ètemmo, ta' ènggi? Ta' kèng polana ta' èsyuting. Apa? Mon sè patang pèyar sè atokar tho' bân arè kan ghulâ bân sampèyan. Lesti ta' karo sakalèyan terros èbhântèngngaghi. Pas dhâng sabhârâng pas bâdâ bâca'anna mangkèn. Jangan dibanting, bukan Lesti, yâ. Aslina mon sè èbhântèngngaghi bân arè ghulâ bân sampèyan sè nolè. Ènggi napa ènggi? Jhâ' dâgghâ tobuk sè atokar ghulâ bân sampèyan. Ènggi? Malem atokar, sèyang atokar. Lèstè karo sakalèyan, ghulâ bân sampèyan ta' bu-ambu bâlâmbâ. Pramèla ka'dinto, aslina ghulâ bân sampèyan dhusa nèka lebbi rajâna abâ', lebbi bânnya' dhusana abâ', kèng berhubung ta' peddhâng, dhusana orèng sè peddhâng bi' ghulâ bân sampèyan sè èrasanè èkambhuni'in. Padahal bisa saja dhusana orèng sè peddhâng nèka belum tentu kalèro, belum tentu dhusa. Kèng ghulâ bân sampèyan arasanan orèng nèka la jelas sala, la jelas kalèro, mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr padâ èsapora, mandhâr padâ èsalamet. Amin, Allahumma. Samoghâ sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè bisa mènta sapora sabellum sèdhâ, sabellum sèdhâna kaulâ bân ajunan sadhâjâ dhusa-dhusa ampon èsapora bi' Allah. Amin. Wa rahmatan 'indal maut, ketika sèdhâ mandhâr ètoronna rahmatta Allah. Amin. Wa maghfiratan ba'dal maut, kaulâ bân ajunan salastarèna sèdhâ mandhâr èsapora'a sadhâjâ dhusa. Amin. Ompama bâdâ dhusa sè ta' èsapora salastarèna sèdhâ, maka kalabân cara haul bhuju' mangkèn, kalabân entar ka kobhurân, maka almarhumin almarhumat bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ, kalabân èentarè mangkèn, kalabân ènyo'onnaghi sapora, kalabân ètahlilin, kalabân èhaulèn, maka sadhâjâ bângaseppo sè ampon sèdhâ bi' Allah dhusana èsapora. Amin. Allahumma. Mangkana sènga' mon andi' bângatowa sèdhâ jhâ' kaloppaè entarè. Dan ghulâ èman ka'dimman ngabâlâ, mangkèn nèka zaman ampon aobâ dâri zaman lambâ'. Mon lambâ' malem Jum'at, malem Salasa nyalasè, Ka'. Mangkèn ta' nyalasè, ontongnga bâdâ haul bhuju'. Mangkèn sataon sakalèyan tao kobhurân dâkka mangkèn. Mon sajân tadâ' haul bhuju', ta' dâpa' ka kobhurân mangkèn. Èngghi napa èngghi? Ta' dâpa' mangkèn. Mangkana zaman nèka jân akhèr bânnè jân bhâghus, jân jhubâ'. Lambâ' ghi' ta' andi' sapèda, andi' bâlâ ècamplong, èentarè adhârât. Andi' majhâdhi' ètalanakan, osom kacang, èentarè èyaterrè kacang. Mangkèn andi' sapèda, adâ' rèng entar ka bâlâ nèka mangkèn. Adâ' palèng ngepol video call. Èngghi. Lambâ' kaulâ bân ajunan ghi' ta' andi' sapèda, mon lèbât è attas tabun, è bâ tabun bâdâ orèng ngarè', aghâlânon, Ka'. Mangkèn asapèdaan, ta' aghâlânon. Tit. Ettit. Ghâlânonna ngangghuy ettit. Bi' ghulâ kabâlâ ettit jiyâ bisa aghâbây ghâlânon, kor mosona ettit kèya. Sapèda labân sapèda, sapèda bân mobil baru ettit. Mon orèng ngarè' jhâ' ettit. Polana sè ngarè' jhuwa ta' andi' ettit. Otabâ, Ka', sampèyan mon ngarè' aghu'-lagghu' makè ta' ngèbâ sapèda, kalaksonna bhâi ghibâ. Dhâddhi mon è attas bâdâ orèng tit, bâles, tit, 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 dâ' iyâ. Yâ, mangkèn jhâ' makè orèng neng-enneng è kardhu, tit, tit. Mon orèng neng-enneng ta' asapèdaan, jhâ' ettit, jhâ' polana ta' andi' ettit, kas. Kecuali kèng jhâu, mon bân lèsan ta' bisa baru ngangghuy klakson. Èngghi. Lambâ' kaulâ bân sampèyan zaman ghi' laèp, mon bâdâ dhâ'ârân ta' èabi' èbâghi ka tatangghâ, èngghi. Mangkèn adâ' rèng laèp ma'mor kabbhi, bâdâ dhâ'ârân lebbi, èbâghi. Adâ', jhâ' nasè' ta' èabi' è kulkas sèng malem. Lambâ' ghi' ta' andi' kulkas èbâghi, pon andi' kulkas, è kulkas. Kodhuna jân soghi kan jân lambâ', jân cerrè'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Lambâ' corong ngangghuy aki. Nangghing setrum pan du arè sakalèyan. Kèng lambâ' nèka mon para' maghribhâ ngajhi ka masjid. Èngghi napa èngghi? Ngajhi lambâ' nèka. Jadwal malem Rebbhu rèng matèmor, malem Salasa rèng mabârâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Ngambâ' maghrib, roh, ollè, ma'. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق. Mangkèn lo' ngangghuy aki, ngangghuy setrum. Alhamdulillah, è man-ka'dimman masjid mon la kol 5 pastè ngajhi. Nyamanan dhisè lambâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafazan, hadaiqa wa a'naba, wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa, la yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba. Jazaan min rabbika 'ata'an hisaba. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahumar rahman. Tatangghâ ta' bettah, ana'na sapa ngajhi mè' cè' nyamana, èbukka' labângnga masjid, adâ' orèng ngèkotta' HP-na tompangngaghi ka mik. Insyaallah HP-na rè maso' sowarghâ ghu'-lagghu'. Amin, èko sapa ngoca' amin ghi' buru ghi'? Lambâ' zaman ghi' ta' maju orèngnga sè ngajhi, mangkèn zamanna maju HP-na sè orèngnga adâ'. Tapè kalabân acara sataon sakalèyan lèka, mandhâr bisa adu'aaghi orèng sè ampon sèdhâ, sehingga orèng sè sèdhâ kalabân èentarè kadhi mangkèn pas salamet è ajunanna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mandhâr kaulâ bân ajunan aghâma bi' Allah èjâgâ'â. Amin. Bhâdhân mandhâr èpasèhadhâ. Amin. Rejhekkè mandhâr èpabaroka'a. Amin. Sajân arè mandhâr sajân tamba èlmo. Amin. Sabellum sèdhâ mandhâr èpatobhâdhâ. Amin. Ketika sèdhâ mandhâr èparèngana rahmat bi' Allah. Amin. Bân samoghâ salastarèna sèdhâ kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân dhusa ampon èsapora. Mon dhusa la èsapora sadhâjâ, ta' burung polè kaulâ bân ajunan bhâkal salamet maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir ollèya barokana bhuju' mantek. Amin. Ollèya syafa'atta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât. Mandhâr ghi' èpadâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Kalabân barokana acara mangkèn, mon bâdâ sè andi' mas'ala bi' Allah èangka' mas'alana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, bâdâ sè songkan, kalabân barokana acara mangkèn bi' Allah èangka' panyakèddhâ. Mon bâdâ sè andi' otang, barokana acara mangkèn bi' Allah èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Amin, ko, Bu. Ngèrèng, wah, tutup kalabân du'a. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم وإلى bhuju' mantek وأصوله وفروعه وأهل بيته وأهل سلسلته وإلى جميع من انتسب إليه عند القبور وإلى جميع أرواح في هذه المقابر. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والعفو عند الحساب والنجاة من النار. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما، واجزه عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته، وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشفاعة ومن أهل السلامة في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله رب أحمد المصطفى وعلى آله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.